conexión con la naturaleza y sus sonidos para relajar tu cuerpo y relajar tu mente. Siente el sonido del arroyo, de los pájaros. Y respira profundamente por la nariz, sintiendo cómo con cada inspiración y expulsión va entrando en ti el sonido de mi voz, el sonido del agua, el sonido de los pájaros, el sonido de la naturaleza, del invierno en ti. Y siente con esta inspiración y expulsión cómo poco a poco vas relajando tu mente, vas relajando tu cuerpo, vas relajando tus emociones. Afloja, suelta y siente. Respira ahí con conciencia, aquietando el pensamiento, aquietando la emoción, aquietando tu sentir. Respira profundamente, afloja, suelta. Respira profundamente, con energía, afloja y suelta toda la tensión. Y ahora al inspirar siente cómo el arroyo, el agua entra en tus emociones, limpiando todo tu cuerpo. Todo tu dolor, tu tristeza, tu rabia, tu ira, tu ansiedad, tu angustia, tu pena. Y siente cómo este agua, este arroyo se lleva toda esta energía negativa y te llena de paz, de amor, de alegría, de tranquilidad, de conexión con tu alma y tu corazón. Siente cómo te fundes con el arroyo, cómo se lleva toda esa carga negativa dentro de ti. Y cómo al inspirar y al expulsar vas sintiendo paz, sintiendo luz, sintiendo amor. Te sientes a ti mismo y a ti misma en tu interior. Conecta y siente.
el sonido del agua. Calma la mente, contenta tu corazón. Respira y oye este sonido, este cantar, el sonido de la naturaleza, el sonido del amor.